Mas, hati-hati mas. Mau sungguh-sungguh ya mata. Datang itu. Pajar utama. Di jalur 2 Kawasan tujuan Cikarang, jalur 2 Kawasan tujuan akhir stasiun Cikarang. Di jalur 1 tujuan Kampung Bandan via stasiun Pasar Senen, jalur 1 tujuan Kampung Bandan via Pasar Senen. Oh, udah tuh. Kagok kelir. Jalur 1 bersiap masuk kembali kawasan tujuan Amfi via Manggarai, jalur 1 bersiap masuk kawasan tujuan Amfi via stasiun Manggarai. Di jalur 1 kontra tujuan Angke via Manggarai, jalur 1 tujuan Angke via Manggarai. Jalur 2 bersiap masuk kawasan tujuan Bekasi hanya sampai stasiun Bekasi. Awas kenceng ya mas. Tujuan Bekasi. Jalur 1 persiapan masuk tujuan Kampung Bandan via Manggarai. Jalur 1 kawasan tujuan Kampung Bandan via stasiun Manggarai.
1 tujuan Kampung Bandan via Stasiun Manggarai. Kembali ke orderan tujuan Cikarang, jalur 2 persiapan untuk orderan tujuan Cikarang. Di jalur 2 Komuteran tujuan Cikarang, jalur 2 Komuteran tujuan Cikarang. Jalur 1 persiapan langsung Komuteran tujuan Kampung Bandan via Pasar Senen di jalur 2. Persiapan langsung Komuteran tujuan Bekasi hanya sampai Stasiun Bekasi. Jalur 2 persiapan langsung Komuteran tujuan Bekasi. Jalur 2 Komuteran tujuan Bekasi hanya sampai Stasiun Bekasi. Alhamdulillah kita akhiri dulu ya buat di kalendernya nih, buat beraktivitas kereta api dengan KRL ya di stasiun Klender nih. Oke, yuk wassalam. Pasar Senen. Jalur 1 persiapan langsung Komuteran tujuan Kampung Bandan via Pasar Senen.